Terre des leurs, André Rougier. Tant d'années ont passé depuis le temps où l'on pouvait se pencher à cette meurtrière, regarder vers le jardin, dans l'attente de la chose qui devait s'y accomplir, dans la crainte qu'elle ne s'accomplisse. Y a-t-il un mur trop lisse, là où s'ouvraient les deux fenêtres? Y a-t-il une porte dérobée? Y a-t-il une paroi scellée? Minutie, délivrance, car il te faudra revenir, mais pas en arrière. Dispersion sans fin, docile ébranlement du cercle. Délivre-les des griffures de la fausse ferveur, du sourd fragment à qui une seule nuit a su suffire, du fou égaré en cet avenir emphasé, les reniant comme tant de fois, les bafouant sans les posséder. Quelque chose qui n'était pas seulement le temps, Antonin, avait rongé et incendié tes traits, ses yeux qui semblaient être devenus aveugles, ou voir très loin, au-delà de la chose obscène qui corrompt et diffame. Lait, offrande, dauphin, amiceau, escalade du lierre sur les murs où t'attend le royaume de chaque nuit, retendu en ses chairs humées, en ses parcours irréfléchis, enfin insinuant de l'insurveillé dans tes constellations de signes. L'encre est le remède. Si tu pouvais les distinguer, tu ne sentirais plus ce monde bouger en toi, n'auras pas à le pétrir comme vil argile, enfin délivré de l'histoire, de ces brouillards, de ces murmures. Pantins qui soumettent, qui s'insoumettent et prient, lavent les échos, purgent les actes de leur noir noyau. Que t'importe, à toi qui n'as rien cherché, d'une même couleur est le sable et toutes les cendres. Ce que tu es plus encore qu'avant, l'histoire mutilée, bégaiement perdu dans les fourrés, dédales rétrécis, cage des égarés, l'heure des lisières, mauvais champignon de ce présent que tu étouffes de ta patience. Jaillir devant les traces, non servilement. Contre les esthètes de laiton, le droit à cette pénombre que rien n'assujettit, à cette force toujours déprise de ce qu'elle nie. Feux marins qui mordent et dessèchent, gouvernement des masques par lequel tu te savais l'égal de celui qui est, pardon de surcroît. Rien ne vaut la rencontre, tout précède son dévoilement. Comme il te plaît de faire tiennes les choses anciennes, comme si tu les rachetais, comme si elles te défendaient de l'avenir. Mais tu sais déjà que ce n'est pas vrai, que tu es soudain si loin de ce qui vient d'arriver, et qui, comme tant de fois, se dissout en cet épaisse désir de disséquer et d'avaler, récusant l'appel, le frêle signe de la chose même, déni de l'ordre autre que recrachent les souvenirs, leurs trappes, leur vilainie, pour sans heurts enfanter l'unité, déprise à l'heure même où elle te déchire et t'obscurcit. Écrire, fardeau pressenti, vol, où giclent les parts mutinées de ta force. Il t'arrive de ne plus voir ce qui t'entoure, les êtres, les murs, les meubles. Comme tu vas quelque part, tu te demandes après coup à quoi ressemblait ce lieu, quelles en étaient les couleurs, comme si tu étais aveugle. Mais cela ne concerne jamais les visages, les mains, les ombres. L'œuvre, retouche, pressentiment qui amortit plutôt qu'elle n'obture la trouée de l'enfance, s'en renvoie à son trépas. Ce qui s'efface ne t'atteint plus. Ce qu'il faut retenir, c'est presque rien. Céder avide de permanence. Tu le sais maintenant. Plus personne ne peut te chasser de toi-même. Réfugié dans ce no man's land, ce cul de basse-fosse,
Ni artiste, ni rentier, ni orfèvre, ni savant au fauteuil sombre, ni loupen, ni putain. À peine un hybride, un croisé, un clone décalé voguant sur cette mer indifférente ou ennemie, comme la bouteille messagère de l'autre naufrage. Oh, cesse de grommeler, de supplier qu'on te renvoie, de te pencher sur cette humeur que l'avenir dénude, de perdre pied en feignant encore de croire qu'il y a trop de mots et pas assez de choses. Se souvenir de tout, pour couper la route au seul qui vale, lui qui ne s'offre pas, mais t'accompagne tel l'ogre de l'ensorceler. Brille des signes pour dire, et disant te faire taire. Les choses se souviennent de nous, bien plus que ces paroles mercenaires que tant voulurent captives.